gagayyem, adtoy manen ti gayyemyo, Jena Almoite, a mangakakam a kas manang bianang, a mangkabkablaaw kadakayo iti naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Monia, saan a pudno a nagan ti intay drama. Ngem sakbayna, hello man pay kada Delia Fernandez, dita Pangasinan. Naragsak a panagdengdengngeg ti Paho ken Viernes family dita Tayug, Pangasinan, from April Joy Paho. Ken Bueno family dita Difon, Quirino Province. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Monia, "Dear Manang Bianang, aklonek nga adda palpalangguadko nga uray awan met maipalangguadko no dadduma. Pakaragsakak la unay ngamin ti kasta nga ar-aramidek. Ket adda padak a baket a pakain-insecureak. Ket ti diak ninamnama, ti baket a kakontrak, agbalin met la gayam nga abalayanko. Rugiak man ti agsalaysay." Nakalutokan, Ariong, lakay? Wen, kalkalpas ti lutok. Manganta ngaruden, Monia, baket. Ay na. Nagbanglo met ta linutomon. Umayam-uom ti crispy pata a sidata. Ala, aggaoka ngaruden, ta manganta. Sige, mabiit la ngarud. Ipanko pay dagitoy plato ken kutkutsara idiay balkon. Nay, apay nga ipanmo idiay dagita? Adda met lamisaan idiay. Idiay ta mangan, ta napresko idiay. Napresko nga? Ammom a nagasideg ti kalsada ti balkon. Lablabsanda kadagiti tattao idiay a mangmangan. Kanya koma, awan met dakesna. Basta idiay ti kayatko a panganan. Malala, ta subliek ti masida ken innapuy no madamdama. Ipanko pay dagitoy plato idiay. Lumabas kami pay, Nanang. Sige laeng. Mangantayo a, agsidatayo iti crispy pata. Anusan ti adda, a? Sige lang, Nanang. Kababain ti mangmangan ditoy balkon. Nagasideg la unay ti dalan ditan. Makitkita ti makan. Mayat ketdi a no makitada. Tapno agtilmonda. Umapalda. Naa, isu gayam a ditoy ti kayatmo a panganan tapno maipasikatmo ti sidam. Saan met a pakaibaludan ti agpasikat. Addan aya nadamagmo a naibalud a napasikat? Awan met. Baketanka a pasikat. Apay ti kunam, nasayaat ti kasta nga ar-aramidem? Papaapalam dagiti padam a tao. Kebam nga umapalda? Adda met maipaapal? Malaksidan no awan. Mapanka man ketdi dita paraangan da Susima. Nay, ania't kuek dita ngay? Angutem no dumanon ti ayamuom ti crispy pata a sidata. Manganta ketdin. Nagadu nga ammom a bakbaketan. Pasikat a talaga dayta, Monia. Kitaem, anay, inruarnan diay kabarbaro a washing machine da. Baybay-anyo a no inruarna. Kayatna siguro ti aglaba dita ruar ti balayda, a. Uhu, pasikat ketdi, a. Ha. Ay wen, apay, agar-arem pay laeng diay anakna kenka aya? Ay, kua, inaklonkon a, Nanang. Ania? Apay ngay nga inaklonmo? Ammom met a saankami nga agkadutdotan iti inana. Ania't mabalinko ngay ket ay-ayatek ngarud met, Nanang. Sinaamon, mangkitaka laengen iti sabali nga aklonem. Adda pay met dagitay agar-arem kenka. Malaksid ken ni Marco. Ni Marco ti napilik kadakuada, Nanang. Ngamin, nasingpet ken nagaget. Wen a, ngem diay inana ngay, nagalas met ti ugalina. Ay, mandiak, diak kayat ti kasdiay a klase ti abalayan. Saan la ni Nana Monia ti ayan ti problema, Nanang. Uray dakayo. Agpadakayo a na-pride, isu a kasta. Uhu, na-pride a sasawem met. Basta, naalas ti aramid dayta a kaarruba. Mannakibiang, naapal, agraraman, pasikat, ken, ay, basta, rinuker ti ugalina. Bagbagayna diay naganna a Monia. Nayunam la iti D, ket agbalinen a demonia. Ti la ibagbagayo met. Inton kuan, nangegnakayo. Ay, uray mangegna, ta agpayso met. Mapanna koma panayunan iti D, diay naganna. tapno agbalin a demonia. Wenno saan, panayonanna iti no tapno pneumonia. Bagbagayna dagita a nagnagan. Ay, Marco, agriingka man. Marco! Apay, Nanang? Agpayso aya a dakayon ken ni Dona nga anak daydiay a Susima? Wen, Nanang. Makalawasen nga inaklonnak ni Dona. Ania? Kunak met a dimon patuloyen nga armen. Ay, pinatuloymo latta gayam. Ni Dona ti kayatko nga asawaen, Nanang. Nasingpet ni Dona. Nobiam laeng a, dimo ikaskasar. Nagadu man ngamin ti mabalinmo a nobiaen dita. Ngem daydiay pay laeng met. Ammom a kaapak diay inana. Nanang, no ania ti susikyo ken ni Nana Susima, saandakami nga iramraman nga annakyo. Dakayo laeng gagapa a. Saandakami nga iramraman, ta awan ammomi a pagap-apaanyo. Ken idianyo man ngaminen ti kasta nga aramidyo. Bakbaketankayo nga agpadpada, ngem kasla awan pagnaknakmanyo. Ha? Pasensiakayon iti panagsasaok, Nanang. Ngem para met la iti pagsayaatanyo daytoy. Dakayo met la ti kababain no diyo sardengan ti kasta nga aramidyo. Ken pakaestresanyo dayta. Naragragsak ti agbiag no awan kaapa, Nanang. Ay, nasingpetak met. Saanak met a mannakiapa. Maprobokarak laeng no kua, ta nagalas met ngamin ti ugali daydiay a karruba. Ala, husto. Bigbigat manen a sumanaokayo. Saan ngamin a ti la pakasiksikuranyo, Nanang. Upayam man diay anakta, Ariong. Ibagam ta saan a ni Dona ti ikasarna. Ania, dimo pangayatan ken ni Dona aya ket nasingpet met. Narespeto a balasang. Nasingpet a, ngem diay inana ngay. Ha! Suapang met. Ania't bibiang diay inana kenkuana aya? Ket ni Dona met ti asawaen ni Marco nga anakta no bilang. Saan met a diay inana. Ay, uray pay. Basta diak kayat daydiay nga agbalin nga abalayan. Uray awa-awan. Kasano ngay, Dona? Tulagentayon ti kasarta. Kayatkan nga ikallaysa. Tapno makaduakan iti agnanayon. Kayatko metten a ti makikallaysa, Marco. Ngem ni Nanang ti problema. Dina kayat a makikallaysaak kenka. Ay, kinapudnona, uray ni nanangko, dina met la kayat a sika ti agbalin a manugangna, ta dina kano kaalaan ti agbalin nga abalayanna. Ay, agpadada iti rason ken ni nanangko, Marco. No apay met ngamin a kasdiayda a. Dida la agbain iti kasdiay nga ar-aramidenda. Bakbaketandan, ngem dayta la agsinsinnungbat ti ar-aramidenda. Wen ngarud, duakami pay ken ni tatang a mangbagba ken ni nanangko, ngem isu met latta. Ay, ket kasano ngarud ngay a matulag ti kasarta, Marco, no kasdiay met dagiti innata? Ket tulagentayo latta a. Saan a bale ta adda ni tatang. No ngay saan a kayat ni nanang ti sumango? Mangayabkan a iti ikit wenno ulitegmo. Tapno adda kaduatayo a mangtulag iti kasar. Ala ngarud. Padasekto pay a kasarita ni nanang. Bareng maay-ayok, Marco. Mandiak! Imbagak met a diak kayat daydiay ammonia nga agbalin nga abalayan. Ngem ipilityo ti agkallaysa. Pasensiakayo, nanang, a, ngem masapul nga ilabanko ti ayan-ayatmi ken ni Marco. Ay-ayatek ni Marco, nanang. Ay, makaammoka. No siak, awan problema ken ni Marco. Ngem diay inana ti problema. Saan met a dakayo ti agdenna ken ni Nana Monia, a? Agabalayankayo laeng met. Basta, mandiak. Ayabak ngarud ni Uncle Fredo, a, ta isu ti kasarita da Marco no dumanonda. Makaammoka. Natangken ti ulom. Awan dengdenggem. Sukirennakon nga inam. Idi adda nakemmo, dinak ipangpangagan. Naimbag pay idi ubingka, ta denggem amin a maibaga kenka. Tungpalem amin a maibilin kenka. Ngem ita awanen, dinak dengdenggenen, Dona. Ay, pasensiakayo, nanang. Kas iti nakunakon, ay-ayatek ni Marco. Nakasingsingpet ken nadungngo ngamin unay kaniak. Ken maysa, mabalinkon ti makiasawa, ta addaak metten iti husto nga edad. Dandani pay ket mabaketanak a balasangen a. Makaammoka, basta no ania ti imbagak isu. Makaammoka nga agdesision, a dinak met la denggen. Ania't pagkaskastam aya, kabagi Susima? Awan met problema ken ni Dona. Ta ammo ti amin ditoy lugartayo a nasingpet a balasang daydiay. Saan a ni Dona ti problema, diay inana. Ket apay diay inana aya ti pakiasawaan diay anakmo, ni Marco met? Diak ngarud kayat nga agbalin nga abalayan. Siak koma a ti agpili iti agbalin nga abalayanko. Mabalin aya met ti kasta? Ay na, kabagis aya. No ania man ti saanyo a pagkinkinnaawatan ken ni Monia, diyo iramraman dagiti annakyo. Awan maaramidantayo a no aginnayatta, ta karbenganda dayta. Suportarantay ketdi ida. Nala, inka agdigosen, agsukatka. Ta sangoenta ti pamilia ni Marco ta dumanonda kanon ita nga aldaw. Ay. Alan a, aggunaykan, kabagis. Ipaigidmo pay la dayta guram ken ni Monia no adda man. Ipagpagapum idiay anakmo. Nakarubbuatkan, Monia? Amangan no agur-uray da Dona dita balayda. Mabiit laengen. Simpaek la biit ti buokko ta nay nakagulgulo met, agsusugargar. Nini, naka-high heels ka met. Nakapormaka metten iti husto. Ket dita met la karruba ti papananta. Wen, tapno saannak a tagtagibassiten daydiay a Susima. Naka-make up ka pay. Wen a, tapno napimpintasak ngem iti daydiay a Susima. Ngalala, agawaam ngarud ta ni aldawen. Ay, umunaka no dika makauray. Awan met la't ganasko a mapan dita balay daydiay a bruha. Ala, urayenka ngaruden, ta amangan no dika umay. Darasem ngarud. Ay, Dona, nakitam tay nalabbasit a bestida ken hairbanko. Apay aya, nanang? Nakasukatkay la ngaruden. Mayat met ta badoyo. Nakitak ngamin diay bado ni Monia a sumungad. Kunam met lan manganak iti kasaren. Isu nga agsukatak, ay saan a mabalin a napimpintas ti badona ngem siak. Ania? Ay, naatrasadon ti oras. Inkay ket sabten ida dita ruaren. Makasabsabat, di uray aw-awan. Sige, ta sapulek diay nalabbasit a bestida. Nasayaat ta addakayon, kakabsat. Abalayan Monia, umasidegka ditoy. Abayam ni Ariong a lakaymo. Ay, saanen. Ditoyakon ayan ti ridaw, ta mangngegko met ti ibagbagayo. Umayka ngamin ditoyen a. Agaabaytayo kada abalayan. Mandiak ngarud. Apay dika makaawat, Ariong? Ala, baybay-amon, abalayan. Rugiantayo ngaruden a pagsasaritaan ti kasar dagiti ubbing. Petsa 8 ti aldaw ti kasar. 18 ngarud ti mayat a petsa. 8 ngarud. Sika ket ti masursuroten, Susima. Apay, sika ti presidente iti dayta a pamilia? Saan met la a siak ti nagdesision. Insuggest-ko ket wen kunada. Basta 8 ti kayatko a petsa ti kasar. Ay! Mala, tapno awan riri. 28 lattan ti petsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 lattan. Naawatanyo? Ala, wen, uncle. Dakayon ti agdesision iti dayta. Wen, uncle. Dakayon. Mano ti naurnong a paruad dagiti annaktayo, abalayan Ariong? Diak ammo man, abalayan. Apay a pakibiangam ti paruad? Kuartam aya? Damdamagek laeng, sika ketdi a. Amangan no ultimo paruad ket dawatem, ay agbainka, Monia. No aramidmo, dimo ipulagid. Ala, husto daytan, Monia. Saan manen a dayta ti paggapaanyo ken abalayan? Awan pakibiangantayo iti paruad, ta kuarta dagiti annaktayo daydiay. Wen, ta pangrugianda iti negosio daydiay. Gumatangda iti adu a burias a taraknenda. Burias nga met. Manok ti taraknenda. Burias ngarud. Manok ngarud! Ay, wow! Congrats, Donna! Masikogka gayam, eh. Agyamanak, Wilma. Naimbag man ta nagsikogka a dagus. Ngem siak, awan pay la nga agingga ita. Mano a tawenen nga agdendennakami ken ni lakayko. Ngem awan pay met lat anakmi. Ala, dikay mapukawan iti namnama, friend. Dumtengto latta. Naladaw la siguro. Sapay la koma a, friend, ta ni mapmapanen ti tawen. Makaanakak koma pay met a, sakbay nga agmenopause. Anian? Adayo pay ti panagmenopause-mo, Wilma. Marco, adda koma kiddawek kenka, anakko. Ania dayta, nanang? Mabalin a siakto ti mangpanagan iti agbalin nga apokok? Ha? Pagsaritaanminto pay nga agasawa dayta, nanang. Ta narigat met no wen kunkunak a saan nga ammo ni Donna. Addan sa ngaminen insaganana a nagan ti agbalin nga anakmi. Ala metten, a. Adda kursonadak a nagan a kayatko a painagan iti apokokto. Sige, ta pagsaritaanminto nga agasawa. Donna, ibagam ken ni Marco ta siakto ti mangpanagan dita ipasngaymo nga apokok. Ania? Adda napintas a nagan a kayatko a painagan kenkuana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wenno saan, Leo. Ta napintas ti meaning dagita a nagan. Natured kano ti maysa a kayat a sawen dagita a nagnagan. No babai ngay? Oh, di Ferdinand nia. Ha? Atiddog sa dayta a nagan. Ti kayatko ket tay tallo la a letra koma. Tapno saanto a marigatan nga agsurat inton ageskuelanto. Oh, di eksakto diay Leo. No babai met, Lea. Ala, makitanto, nanang. Ne, kasano daytan ngay? Ket nakisarita met ni nanang kaniak nga isu kano ti mangpanagan iti ipasngaymonto nga anakta, baket. Ala, kasano ngarud ngay? Asino ngay ti tungpalenta kadakuada? Ayna, sigurado nga agapadanto manen no adda saan a mapagbigian kadakuada. Ay, unay met ngaminen dagidiay nga innata, ta ti la pagap-apaanda. Uray bassit la a banag, padakkelenda. Wen ngarud a. Kasdiay da ngatan aya agingga't inggana. Awan ngata't panagbaliwdan, Marco. Ay na, nagpintasen toy apokok. Karuprupa ni nanangna. Ni Marco nga anakko ti karuprupana, isu a napintas. Agtalnaka man met. Ay wen, ania't impanaganyo, Donna? Ferdinand nia met laeng. Ania Ferdinand nia nga ibagbagam met? Leonarda ti naganna. Awan kadagita, nanang. Awan sinurotmi a nagan kadagita. Tapno saankayo nga agapa. Dakamin ti nangpanagan iti apokoyo. Sonia ti nagan ti apokoyo. Wen, nanang, pinagtiponmi ti naganyo a dua. Diay So, inalami idiay Susima. Ket diay met Nia, innalami idiay nagan a Monia. Ania? Ania? Daytoy ti pagbado ni Sonia inton kasangayna, a. Impadaitko daytoy, Marco. Ha? Sige, ta ipakitakto ken ni Donna a manugangyo, nanang. Diyo balbaliwan dayta, a. Ta inkarigatak nga impadait. Napintas ti disenyona. Kasla prinsesanto dita no ibadona. Adda ginatangko idiay mall a bestida ni Sonia nga apokok, anakko. Pagbestidananto inton birthday-na. Ni, gimmatangkay met. Sapay adda impadait ni Nanang Monia a bestidana. Idulinyo daydiay, ta daytoy ti ipasuotyo. Maymayat daytoy. Ha? Nangina ti pinanggatangko dita. Pagbadona dayta iti agsapa agingga iti malem. Sukatanyonto no mapuyotannan ti cake-na. Sapay immun-una ni abalayanyo a nakapadait iti bestida ni baby. Siak ti masurot, Dona. Gumuraak no diyo ipasuot dayta iti apoko. Kunak met a diay impadaitko ti isuot ni Sonia. Apay ngay a sabali ti impabadoyo? Apay, ania't problema? Ket siak ti gimmatang ita imbado ni Sonia. Agpakalaingka ngamin, Susima. Siak ti immuna a nakagatang, agtutuladka met. Ania kay kadi? Kababain kadagiti tattao. Saan koma manen a dayta ti paggapaanyo. Madi ti kastoy nga araramidenyo, adda pabpaboranyo. Unya, agtalnaka man. Dika la agbain. Agawidta no kastaka. Nasakit ti nakemko. Agtutulad ngamin dayta, Susima. Kasangay ti apokoyo ita ngem kastakayo, nanang. Husto kadin a, kababain. Nay, nakarubbuatkayo met, Dona. Papananyo? Ken, na, apay dagita nagadu a gargaretyo? Adda nasapulanmi a pagnaedanmi iti sabali a lugar, nanang. Agabangkamin. Ania? Nay, apay ngay a pumanawkayo? Apay nga ipanawyo ti apokok ngay? Wen a, tapno awanen ti pagap-apaanyo ken ni nanang. Imbes nga agkappiakayon ta addan apokoyo, ngem ad-adda met ti saanyo a pagkinkinnaawatan. Isu nga umadayokami pay laeng, tapno saan a mainayon ti apokoyo a pagapaanyo nga agabalayan. Rabiin, Bunya. Ania't sangsangitam dita aya? Diay apoko ta, a. Dida met ipasiar ditoy balayen. Kailiwko unayen. Dakayo met la ti makagapu no apay a pimmanawda. Dikay ngamin agbain iti ar-aramidenyo. Pagap-apaanyo ketdin ti apokoyo. Kaskay la ubbing iti kasta nga ar-aramidenyo. Ariong. No kayatyo nga agsublida ditoy lugartayo, agbalbaliwkayo. Agbainkayo ngamin. Agasem dayta. Kaaldawan ti kasangay ti apokota. Agap-apakayo nga agabalayan. Nagadu pay met ti tao. Diyo pay ibainan dagiti agassawa. Isu a pagpampanunotanyo daytan, Munya. Apay ngay a dikay met la agawiden ditoy lugartayo, anakko? Diyo met ngarud ibaga no sadino a banda ti ayanyo, ta umayak koma pumasiar. Kailiwkon ti apokok. Uray saanyo a makitkita ti apokoyo, nga awan met panagbaliwyo, nanang. Diak kayat a pati ti apokoyo ket pagapaanyo nga agabalayan. Isu a no maikariyo nga agbalbaliwkayon, nga agkappiakayon ken ni Nanang Munya, sige, ipakitami ti apokoyo kadakayo, nanang. Ania? Nakitamon diay apokota, Munya? Ay, saan pay ngarud, Susima. Sika ngay? Agpadata, a. Awanen, didan kayat nga ipakita, agingga a dita kano agkappia. Ay, kasta met laeng ti kanayon nga ibaga ti anakko kaniak. Apay, sika, maituredmo wenno kabaelam a saan a makita iti agnanayon ti apokota? Saan a, kailiwko ngaruden. Kayatkon a makita. Kayatkon nga aw-awiren. Ay, ket ania pay la ngarud ti ar-aramidenta ngay? Agkappiatan a tapno agawiden dagiti annakta. Ay, ket adda kenka dayta. Ta no siak, sika lat ur-urayek nga agpakumbaba, ta nangato ti pride-mo. Agpadata a nangato ti pride-na. Isu a saantan nga agpinnabasol. Ala ngarud, agpinnakawantan. Ag-video-ta ngarud. I-video-ta ti panagpinnakawan ken panagkappiatan. Ta i-send-ta kadagiti ubbing tapno mamatida. O sige, sika ti makaammo, Susima. Abalayan. Pasensiakan, abalayan. Sorry iti naisawsawangko iti kallabes. Wen, napakawankan. Ket sorry met a, Susima, abalayan. Nag Nagpinnakawankami ken ni abalayanko, ket idi naammoan dagiti annakmi nga okay kamin, nagawiddan ket kasta unay a ragsakmi, ta nakitami manen ti apokomi. Manipud idi, nagtinnulongkamin ken ni abalayan a nangaw-awir iti ipatpategmi nga apoko, ket inidianmin ti nagapa. Ala kastan ti gayyemmo, Monia. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jena Almoite. Ipapaay met laeng kadakayo ti YouTube channel, Jena Almoite Drama. Dakkel a yaman manen kadakayo amin, Dios ti agngina iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem! Kumustakayo manen? Naimbag nga orasyo amin. Kabarbaro manen a kapadasan ti inkay mangngegan ditoy drama a Manang Bianang, ditoy YouTube channel Jena Almoite Drama. Ngem sakbay ti drama, makablaawan man pay da Melody Dumaguing dita Hong Kong, Rix Calixto ken Rolly Viernes, ken amin a kabagianna dita Villasis, Pangasinan. Manipud man ngarud ken ni Kabsat Intang, saanna a pudno a nagan ti akinkapadasan iti maidrama ita. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, maysaakon a senior citizen, ket adda bugbugtong wenno kakaisuna nga anakmi ken ni lakayko, ket nabaketanen a balasang. Ngem naklaatkami ta bigla met a nakinobio ti anakmi ket maysa pay a foreigner. Ket immanay dayta nga impalpalastog ti asawak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Papananyo nga agasawa, anakko? Mapankami kano idiay Baguio, Tatang. Nay, apay, dakayo laeng? Saandakami nga ikuyog ken ni nanangmo aya? Ha? George, we will come also with you, ah. We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit? Agsungatkan. Ta ikuyogdata da George ken Lisa idiay plaza. Darasem! Napanan diay asawamon ngay, Lisa? Napan nag-CR biit, Tatang. Itaytayo pay la a pumanagna. Apay, ditay pay mapan mangan aya? Saan kano pay a mabisin ni George, Tatang. Nia met, tay. Mabisinakon. Kunam kenkuana a ta dakkel ti tianna. Adu pay la siguro ti abasto ti bitukana. Ha? Rumaniri ka, Delio. Apay ngamin a simmurotka no rumaneklamoka met? Nagbatika la koman a. Ibagam ngamin, Alisa. Ibagam a nabisinen ni nanangmo. Ni, apay a siak man ti rasonmon ngay? Umunaka ngaminen nga agawid. Mangantayo pay met a. Kunak no ag-shopping ti gagaratayo ditoy plaza, ngem magmagna met la gayam. Adu met ngamin taksi, ngem apay a ditay aglugan? Kasta ngamin ti kaykayat ni George nga ar-aramiden, Tatang. Ti magmagna, kasla ngarud saan a mabambannog. Ay, makabannog met ti pumanagna. Makapabisin pay. Ibagam iti asawam ta intay pay mangan. Maulawakon iti bisinko. Rimmuarkay sa met kada Lisa idi kalman, kabagis. Napananyo ngay? Napankami man idiay Baguio. Ha! Impasiarnakami man diay foreigner a manugangmi. Ay, ha, imbag man. Ket nagpaspasiaranyo ngay? Kua, nag-shopping kami. Idi kuan, nang-restaurant kami. Idi kuan, nag-shopping kami manen. Ay, nagmayaten. Ania ngay met ti rikna ti adda manugangna a foreigner, kabagis? Ay, mayat a kabagis. Kamayatan iti amin a mayat. Diak ngarud namnamaen a makamanugangak iti foreigner. Uray nabaketan a balasang ni Lisa, 45 nan, ngem nakaasawa pay met laeng, ket foreigner pay. Ay! Diak ninamnama a makaasawa ni Lisa iti kasdiay. Kunak no awan mangayat idiay kaanakamon. Ta nabaketan la ngarud a balasangen, nagkuttong ken nagngisit pay. Ay na, dimo ta gibassiten ti langa diay anakmo. Ta kasdiay a klase ti type dagiti foreigner. Pang-foreigner ti pintasna, kabagis. Wen ngarud, diay ibagbagatayo a naalas, napintas met gayam kadagiti foreigner. Ania met dagidiay nga imbagbagam ken ni kabagismon, Delio? Ti kunam diak nangngeg ti nagsarsaritaanyo itay. Nag-shopping nga ibagbagam met. Ulbodka met a laklakayan. Hay na, no agdamag kenka, Intang, wen kunam lattan. Alangan nga innak ibagbaga a nagnagnala ti inar-aramidtayo idiay Baguio a ditay nag-shopping. Ket mano koma no ibagam ti agpayso idiay kabsatmo? Kababain, foreigner diay manugangta. Nangato ti panagkitada kenkuana. Big time ti kasdiay. Isu a no agdamag, wen kunam lattan. Tatang, Nanang, ania ngay, yawidnakon ni George idiay pagilianda. Ay, ket mayat a. Tapno ag-citizen-ka metten idiay pagilianda, anakko. Agan-annadkayo iti flight-yo a, anakko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio. Till we meet again. Oh, yes. Ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, ah. Hey, you paw it us a money. Di la ibagbagam met. Dika la agbain, Delio. Ket manugangta met. Awan met sabsabali kadatan. Pagbainam pay laeng, ay. What did you say, Tatang? I said... I do not mind what he said. You go ketdina, so that you will not be late in the airport. Ala ngarud, patuloyenmi, Nanang, Tatang. Come on, honey, let's go. Okay, honey. Ay, Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. Bye-bye-yo, my handsome manugang. Agannadkayo, anakko. Ay, napanen da Lisa. Makapaikawa met. Awanen diay anakta ditoy balay. Wen ngarud a, ngem sada balay. Ta mapan agakop iti dolyar diay anakta idiay abroad. Madaytaka manen. Di la ibagbagam. Ammom ngarud aya no adu ti kuarta diay nakiasawaanna? Ket siempre a, foreigner ngarud diay adu ti kuartana. Ket no masayanganto pay iti pagpletetayo isu a nagnagnatayo. Ken budget-mi la amin a kinkennantayo. Nainot siguro met a. Agur-urnong siguro isu nga agtiptipid. Dimo la ammo a. Ay, nabiit la a nagam-ammoda ngem nagasawadan. Maymayaten ti kasdiay, baket. Ta amangan no maagaw pay la ti sabali ni George. Sayang. Ay, sapay koma ngarud a, ta agbalinto a naragsak diay anakta iti poder daydiay a lalaki. Sapay koma ta ipategna iti agnanayon ti anakta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here, ngay? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaim-imotka met gayam. What did you say, honey? I said, nakaim-imotka. Pati makan, limitado. Kitaem ni, kimmuttongakon. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlaw-anko a nakiasawa ken simmurot kenka. Permi a babawik, George. Hello, Lisa. Kumustakan nga dita abroad? Kumustakayo iti asawam? Ay, nagboring ngarud, Nanang. Kasano, awan kaarrubami ditoy. Maymaysa a balay tay kaarrubami ditoy. Awan pay pakibianganna iti kaarrubana. Sabali gayam ti style-da ditoy. Saan a kas dita Pilipinas a mabalinmo ti makikaarruba a mapan makiis-istoria. Ditoy ket awan pakibiangan ti kaarruba kenka. Saandaka a panpansinen. Ania? Ket, apay dika pay la nairuam ay, anakko? Diak kayat ti kastoy a klase ti panagbiag, nanang. Permi a boringko ditoy. Dinak met ngamin kayat a pagtrabahuen ni George. Amangan kano no armendak no rummuarak ditoy balay. Ania? Apay naimon aya ni George? Ay, permi, nanang. Isu a sako la maiggaman ti cellphone-ko no kasdiay a mapanen agtrabaho. Ania? Saan a bali a, basta saan nga agkabil. Saan met ketdi, ngem sabali ti style-na, nanang. Tengngedennak met unayen. Ay, saanak a nawaya ditoy, nanang. Ket ania ngarud ti planom ngay? Kasla kayatkon ti agawid dita Pilipinas. Ania? Imbag a no palubosannaka ti asawam? Agpakpakaasiak a. Ay, ala, makaammoka ngarud a. Ngem agpanunotka a naimbag a. Dika agdardarasudos. Pagsaritaanyo a naimbag iti asawam ti planom. Tapno awan tumpuar a riri, anakko. Nay, nangalaam dita relom, Delio? Ginatangko idiay ukay-ukay. Adu met gayam ti imported a relo idiay wagwagan. Nay, napintas met. Wen a, naggapu idiay abroad daytoy. Nalaka laeng ti pananggatangko iti daytoy. Ta adda dadaelna. Saan nga agandar. Ket sa ginatangmo no dadael gayam? Innakto ipa-repair a. Ket usaremto ngarud a no na-repairen. Dimo usaren a dadael. Ammoda pay ngarud aya no dadael daytoy wenno saan. Diak ibagbaga a. Nay, ita la a makitak a nakareloka, kabagis. Ne. Napansinmo met ti relok. Impaw-it man ti foreigner a manugangko. Aya, nay, imbag man. Naidumduma ti style-na a relo, a. Sika man met ti adda manugangna a foreigner. Ay, ket mayat ngarud a, ta nakatumpong ni Lisa iti nasingpet ken naparabur nga asawa. Wen a, ken foreigner kunam a. Ket, kumusta metten ni Lisa nga anakmo idiay abroad, kabagis Delio? Ay, ket mayat ti biagna iti sidong ti foreigner nga asawana. Nagdakkel kano ti balay ti asawana idiay. Duduada nga agnanaed. Aya, ay masapul ngarud nga agsikoken a. Tapno adda kaduada idiay dakkel a balayda. Wen koma ngarud, tapno maaddankami metten iti foreigner nga apoko. Ngem makaanak pay ngata ni Lisa ket bumaket metten. Ay, wen a, bareng a, napigsa ket ti dara dagiti foreigner no mailaok kadatayo a Pilipino. Nagmayat ngarud ti kombinasionda. Dakami laeng ti nakamanugang iti foreigner ditoy lugartayo, kabagis. Isu nga adu la ketdi ti umap-apal kadakami. Ha? Ay, ket adda latta siguro met a, kabagis. Baket? Apay? Awan pay paw-it diay anakta manipud abroad? Paw-itna nga? Kuarta a. Nalipatannatan sa metten diay anakta. Sagpaminsan pay nga umawag. Manmano kano ngamin a makaselpon. Ta pasaray iggaman ni lakayna ti cellphone-na. Di met la agpaw-it iti kuartatan. Ket dolyares met ti kuartada idiay. Apay ngay ngata? Diak ammo a. Mabainak la nga agdawat iti kuarta. Ta ne, awan met trabaho diay anakta idiay abroad. Apay, saan ngata nga ikkan diay foreigner nga asawana iti kuartada? Ania ti serbina a laki asawa iti foreigner ngay, no dida ikkan iti kuarta? Diak ammo a. Mabainak nga agdamag. Maburburing kano ngarud idiayen, ta adda la kano idiay balayda. Ket mayat ketdi a no kasta ta saan nga agbannog. Dina pay kayat. Sitting pretty, ken kasla prinsesa idiay sidong ti asawana. Diak la ammo a, ta ne kunana met a naimon diay asawana. Ay na, gagangay lang dayta imon-imon. Love na ngarud diay anakta. Isu a natural laeng nga agimon. Awagakto man diay anakta. Agpariknaak man. Bareng paw-itannatan iti kuartata. Hello, Lisa, anakko. Kumustakan ngay dita abroad? Ammom, adu ti mangap-apal kenka ditoy lugartayo. Ken uray dakami a dadakkelmo, ap-apalendakami. Ta nakamanugangkami kano iti foreigner. Ania koma ti apalanda kaniak ngay? Agbabbabawiakto pay a nakiasawa ken ni George. Nay, ania koma ti pagbabawiam? Ket addaka la ngaruden dita abroad. Nagboring. Kasla immayak la nagkatulong ditoy nga awan sueldona. Ha? Gapu ta diak kayat ti maboring, ti la ar-aramidakon ditoy balay. Ngem makabannog met. Nagdakkel ti balay ni George a dalusak. Isunsa met nga inasawanak tapno adda agbalin a katulongna. Ania? Ket anusamon a? Basta ikkannaka la ketdi iti kuartam? Pulos, Tatang. Dinak kayat nga ikkan, ta dinak kayat a makaruarak ditoy balay. Kaslaak balud ditoyen, ta diak makaruruar. Ania? Apay ngay? Kimmutongak payen gapu iti stress. Ma-stressak ditoy, Tatang. Ay na, anusamon a? Mairuamkanto, anakko. Saan a bale, ta addakan dita abroad. Ket pakaidayawanmi unay dayta a dadakkelmo. Ta nakamanugangkami iti foreigner, anakko. Kayatkon ti agawid, Tatang. Diak kayaten ditoy. Ay, saan a? Apay nga agawidka? Agawidka ket agsublika manen iti kinarigat ti panagbiag. Ania lat' sawen dagiti tattaon ngay? Sapay kanayonka nga ipannakkel kadakuada ditoy. Ibagbagak a napintas ti biagmo ditan. A senyoritaka, ta dinaka kayat a pagtrabahuen ti asawam. Pudno a dinak kayat a pagtrabahuen, ngem dinak met ikkan iti kuarta, Tatang. Ken naimon, isu a dinak palubosan nga agtrabaho ken rummuar ditoy balay. Ania? Isu nga agawidak san. Saanak a naragsak ditoy. Ay, saan! Aniat' kuem ditoy ngay no agawidka? Ket awan met trabahom. Awan a. No panawamon ti asawam, bumaba manen ti panagkita ti tattao kadatayon. Kakaisuna a ngimmato bassit ti panagkitada iti pamiliatayo. Ta adda naikamang a foreigner kadatayo. Agawidka ketdin. Asikasuem ketdi ti asawam dita. Hello, anakko. Naimbag man ta immawagka. Kumustakan? Nanang, nagapakami ken ni George. Isu a pimmanawak. Ket ayanmo ngarud ita ngay? Magmagnaak ditoy kalsada. Ay na, papanamon ngay? Diak ammo, Nanang. Komporme ditan a. Basta pumanawak pay la idiay balay. Ta amangan no makabilnak ti asawak. Agawidakto met laeng. Ngem agpagnapagnaak pay laeng. Ay na, wen a, ta ne. Awan sabali a papanam. Isu nga agawidka ketdi. Aniat' nagapaanyo aya? Maburburingak la ngaruden. Umanimon pay laeng met daydiay a George. Nagsabat ti pungtotmi, Nanang. Ay na, dika unay ngarud umadayo a. Amangan no mayaw-awanka dita. Kayatkon ti agawid dita Pilipinas, Nanang. Ket sika a, no palubosannaka ti asawam, anakko. Dinak palubosan daydiay a, ngem kayatko ti aglibas. Ania? Asino ta kasarsaritam, baket? Ni Lisa a. Kayatna kano ti agawiden. Kasaritam. Hello, Lisa. Apay manen aya? Tatang, agawidakon. Diak kayat ditoyen. Ma-stressak ditoy. Maboringak. Saanak a naragsak iti denna ti asawak. Kabkabilennaka aya? Saan met ketdi. Ngem nagsakit ti panagsasaona no agapakami. Ket talaga a kasta, a. Sensitive kan sa met ngamin unay, anakko. No agunget ti asawam, agulimekka laeng. Nakais-istrikto. Seloso, nakaim-imot. Kayatko ti agtrabaho tapno adda koma met kuarta. Ngem dina met kayat. Naimon ngamin unay. Ala, agpakumbabaka lattan, ta ne, addaka dita pagilianda. Mairuamkanto met laeng iti ugalina. Basta dika agaw-awid. Addaka ngarud ditan. Sayang ti kaaddam dita no agawidka, anakko. Madanaganaka talagan, lakay. Saan metten nga umaw-awag diay anakta. Kumusta ngatan? Nasayaat ti kasasaadna idiay. Gagangay ti bumaket. Agbalin a sensitive. Arsagid la unay siguro ni Lisa. Isu nga agapada iti asawana. Ay. Sayang laeng, ta saansan a makaanak ni Lisa. Adda koma met puli ti foreigner nga apokota. Ay, awanen, saanen nga aganak daydiay. Nay, adda umawag. Ni met George a manugangta, lakay. Ala, sungbatam a dagusen, baket. Amangan no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Enteng. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Ay, please tell her ngarud to call us. Okay, Nanang. Bye. Aniat' kunana? Agawid kanon ni Lisa. Urayenta ti awag diay anakta. Ta sabtentanto idiay airport. Manganen, anakko, nakaul-ulimekka manen. Nagadayo ti nakaiturongan dagiti matam. Umayka manganen a. Sige laeng, Nanang. Mangankayon ta nabsogak pay. Kayatko ti maturog. Nagiddaka met manen, anakko. Mangankayon ta maturogak. Maturog ti kayatko nga aramiden. No kunada nga ulimek, ulimek. Keep silent. Stop crying. Aniat' ibagbagamon ngay, anakko? Baket, apay ngay a kastoy met ti anakta? Agkakaran met ti ibagbaga ken ar-aramidennan. Rinabii metten a sumanao nga agmaymaysa. Ay, panagkunak, gapu siguro dayta iti nakaro nga stress-na idi idiay abroad. Na-stress la unay. Kasta ngata nga agpayso? Kaania pay koma ngay? No sikanto met ngamin. Imbes a nagawid pay la idi, ngem linapdam. Ha? Ania ngay ita? Kimmaro la ngaruden ti situasionna. Dika agpabasol a baket. Ta awan met ti akinpagayatan iti napasamak kenkuana. Kanayonna met ngamin nga ibaga idi nga agawid, ngem linaplapdam. Ania ngay ita? Isu a basolmo daytoy. Ket, ania ngarud ti aramidenta? Ipaagasta ti anakta tapno agimbag. Kaasi met. Ala ngarud, intay ipaagas ti anakta, baket. Impadoktormi ngarud ti anakmi ket husto ti atapko a bunga ti nakaro nga stress-na ti kasdiay a nagbanaganna. Inresetaanda ngarud iti agasna ket kaasi ti Dios, in-inut met la a nagimbag ti anakmi. Nagpakpakawan ngarud ti asawak iti anakmi ta makonsensia gapu iti pananglaplapedna idi kenkuana nga agawid ditoy Pilipinas. Ket ita, saanen a kayat ti anakmi ti agsubli iti asawana, isu a nagsinadan. Ala kastan ti gayyemmo, Intang. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem! Naimbag nga orasyo amin. Kapadasan ni Kabsat Berto, saan a pudno a nagan ti maidrama ditoy Manang Bianang ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngem sakbay ti amin, makablaaw man pay da Babet Gombio Galiges, Eva Galiges from Cecilia Gombio. Kasta metten ken ni Rodrigo Garcia dita Muñoz West, Roxas, Isabela, ken ni Marie Fe Bersamin from Abra nga agdengdengngeg dita Hong Kong. Kastoy man ngarud ti kuna ni Kabsat Berto, "Dear Manang Bianang, iti tawenko a nasurok a 60, nakaranting ken napigsaak pay. Adda idi balasang nga sangaili ti kaarrubami ket nagpaiduma ti kinapintasna. Adu ti agkursunada kenkuana, baro man wenno addaanan iti asawa, talaga a mapataliaw iti nagpaiduma a kinapintasna. Ket gapu ta saanak pay a balo, impamuspusak ti amin tapno maasitgak laeng ti nasao a balasang tapno saan a madlaw ni baketko. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Nakitam diay kaanakan ni Maria idiay daya, Junie? Diay agnagan iti Mary Jane. Diay ngay napintas a babai. Wen, nakitakon daydiay, Uncle. Diay kulot ken atiddog ti buokna. Wen, isu, nagpintas ania. Wen, ngem saanko a type, Uncle. Na, ta apay met ket nakapimpintas? Diay simple la a babai ti kayatko, Uncle. Diak kayat ti kasdiay a kapintas, ta saanak a maibagay kenkuana. Nanumoak la a lalaki, Uncle. Ket no nagtaerka, agbagaykayo aya iti daydiay a babai, ken sigurado a kayatennaka, ta sika ti kataeran a baro ditoy lugartayo. Saan met, Uncle. Adu met dagiti natataer ngem siak ditoy a. Wen a, ngem nangasawada aminen. Sika lat' baro a nataeran a nabatbati. Inka ketdi armen, kaanakan. Sayang daydiay. Mandiak, Uncle. Saanko a type. Nagkapuy daydiay a kaanakak. Iritritok diay napintas a kaanakan ni Maria, ngem dina kayaten. Apay, balasang pay aya daydiay a babai? Wen kano, ta dinamagko ni Maria. Awan kano pay nobiona. Ilakadko koma ni Junie, ngem dina ket kayaten. Ay, ket baybay-am no dina kayat. Saanna ket kano a typen, ket nakapimpintas daydiay a babai. Nagpudaw. Nalabbasid diay bibigna. Ken ay na, nagsisippukel ti pammagina, sika. Nangruna no kasdiay nga ag-short pant. Bagbagayna. Naa. Anay ko. Apay nga agkistongka ngay, Mima? Nagalaska ti kasta nga itsuraemon. Urayka la agkidam-kidam a mangibagbaga iti kasta. Arsabalak lakayan. Ipadlawmo la pagpampantasiaam daydiay. Ni Mima met, nairana met la a nagkiremak a. Dimo kadi ikkan iti sabali a kaipapanan dayta, ta sika laeng met ti pagpampantasiaak. Aha! Palusotka ketdi a laklakayan. Narnekanen ni Mima. Ngem siak, diak pay la makaturog. Hay, kasla makitkitak pay la nga agingga ita ti rupa daydiay a kaanakan ni Maria. Unay met ngamin a pintas daydiay a babai. Naidumduma ti kinapintasna. Makapaawis rikna. No baroak la koma, armek daydiay a babai. Ngem anian, ta adda met ngamin asawakon. Padasek koma met ti ag-text. Ngem mabutengak met. Tigre met ti asawak no agimon. Ay, agkapuy-kapuyto met daydiay a Johnny a kaanakak. No kayatna koma ta ilakadko. Ta uray siak ti mangyarem kenkuana. Tapno adda pambar a maasitgak daydiay a babai. Ngem dina met ngamin kayat. Hay, asino ngata aya ti iritok iti daydiay a balasang? Nay, papanam, Zenaida? Unayen ti kasta a pormam. Kaska la lalaki ti kasta nga itsuram. Ket lalakiak met a talaga, Uncle. Apay, tomboyka aya a talaga, Zenaida? Ni Uncle Berto met. Nabayag met a kastoy ti kinataok. Damagenyo pay laeng. Ket ania ngarud ti pakariknaam iti ayat? Babai? Wen a, Uncle. Ket, adda nobiam? Awan pay ita, Uncle. Adda idi, ngem nag-break kamin. Ay, adda iritok kenka, Zenaida. Napintas a balasang. Ha? Asino ngay, Uncle? Diay kaanakan ni Maria. Nagpintas daydiay. Kayatmo, ta ilakadka. Kayatnaka daydiay, ta guapoka a tomboy. Inaremkon, Uncle. Binastednak met. Ania? Apay ngay? Dina kano met kayat ti kas kaniak a lakien, Uncle. Lalaki kano ti kayatna a pakirelasionan. Nay, addaka met gayam ditoy store, Bernardo. Mayat met ti sisikkawilam ditoy. Agpapaanginak man, Tata Berto. Ta awan angin idiay balaymi. Ay wen, nakitam diay napintas a balasang a kaanakan ni Baket Maria? Ay wen, Tata Berto. Nagpintas ngarud daydiay. Kursonadak. Ngem mabainak nga agarem. Dinak la idi pagan-ano daydiay. Ta saanak a guapo. Ken naangdodak. Ay sus, tumaerka no agdigoska, Bernardo. Ha? Kasta man ti imbagam idi kaniakon. Ngem pinadaskon ti nagdigos iti namitlo iti maysa nga aldaw. Ngem isu latta met, saan a nagbaliw ti rupak. Panagriknam laeng dayta. Ngem tumaerka no agdigoska. Siempre, bumangloka. Adda ngamin dagitay babbai a no nabanglo ti lalaki, tumaerdan iti panagkitada. Ha? Kasta ngata nga agpayso, Tata? Wen, no kayatmo, ikkanka iti bangbanglom. Adda aya. Awan a, no libre kayatko. Ngem no adda bayadna, uray saanen. Ala, inka ngarud agdigosen. Ta kuyogenka no malem, Bernardo. Agsagaysaykanto a, ken agtak-inka. Awan met napintas a batok, Tata. Ikkanka no kayatmo. Ala, inka agdigosen. Sakanto umay idiay balay, ta ikkanka iti pagbarom ken bangbanglom. Nay, papananyo ken ni Bernardo, Berto? Nakabangbangloka metten. Imbukbokmon sa metten ti bangbanglok. Ni Bernardo ti binangbangloak, Mima, baket. Masapul ngamin a nabanglo a mapan agarem. Na, impabadom pay kenkuanan ta badom. Ania dayta, itedmo wenno? Ket wen a, unayka aya, sumanaoka met, baket. Dika la agbain ken ni Bernardo. Bernardo, pasensiaamon ni nanam a Mima, wen? Wen, Tata, awan problema. Apay, asino ti mapanmo armen aya, Bernardo? Ni Mary Jane a kaanakan ni Nana Maria, Nana. Ania? Ah, ket no nagpintas daydiay, barok? Isu ngarud nga armenna ta napintas. Apay, dimo ammo nga adda met taste ni Bernardo? Ammona ti agpili. Ay na, naimbaga no saannaka basteden daydiay. Ania't ammom ngay? Saan met nga amin a napintas ket guapo ti pilienda. Adun ti nakitak a napipintas a babbai a nakiasawa iti saan a guapo. Wen a, ngem baknang siguro dagidiay a lalaki. Ngem ni Bernardo ngay, saan met a baknang. Wen nga agpayso, Tata Berto. Saanak met a baknang. Imbag no kayatennak ni Mary Jane. Ay, nako! Siak ti makaammo kenka, Bernardo. Siak ti mangyarem kenka. Diskartek daytan. Ala, mapanta ketdin. Naimbag nga orasmo, Kaka Maria. Mabalin ti umay agpasiar? Ipasiarko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasiarenyo? Umay pasiaren kano ni Bernardo ni Mary Jane a kaanakam. Nagpakuyog kaniak ta mabain kano. Ha? Ala, sumrekkayo, Kaka Berto. Ngem aglablaba met ni Mary Jane. Adda idiay likod. Saan a problema, Kaka Maria. Makauraykami. Saan kadi, Bernardo? Wen, Tata. Ala ngarud, a. Saan a bali ta dandani malpas daydiayen. Agis-ispin laengen. Dika maturog, a. Bernardo! Nay, naiturogko met nga agpayso. Makapaturog met ngamin ti aguray. Tagiwatmo, a. Amangan no mangngegdaka, kababain. Apay, di pay nalpas ni Mary Jane a naglaba aya? Diak ammo, a. Nagbayag met ngarud. Agawidak sa pay, Tata. Ayabandakto no adda ni Mary Jane. Ay, saan, a. Panawannak ditoyen. Naimbag nga orasyo, Tata. Bernardo. Ay, kasta met kenka, Mary Jane. Pasensiakan. Nadisturboka. Siak ti agkiddaw iti pasensia. Ngamin, naguraykayo iti nabayag. Saan met. Ayos laeng. Nairuamkamin nga agur-uray. Ania't gagarayo, Tata? Kua. Nagpakuyog ni Bernardo kaniak. Ta mabain kano unay kenka. Kayatna ti makigayyem kenka. Ay, apay a mabainka ngay, Bernardo? Ket nabayag metten nga agkitkitata idiay istor no kua. Wen ngarud, diak man ammo. Ta mababainak metten kenka. Damdamagen ni Bernardo no mabalin kano ti makisinnanged kenka, Mary Jane. Ket wen, a. Dayta la gayam, awan problema. Ken damdamagenna no talaga met la kano a single ka, nga awan nobiom, tapno awanto ti pakabasbasolanna. Awan pay nobiok, Bernardo. Sika ngay? Apay, awan pay nobiam? Awan pay nobiana, Mary Jane. Agsaoka, a, Bernardo. Di bale, ta isasawannak ni Tata Berto, ading lapsat. Ania? Ay, wen, adda ited ni Bernardo kenka, Mary Jane. Daytoy man, oh. Oh. Ni, nagadu met a chocolates daytoyen. Ginatangmo, Bernardo? Wen, ginatangna, Mary Jane. Oh, ammom, Mary Jane, kursunadannaka ni Bernardo. Ha? Agsaoka met ngamin a, Bernardo. Hey, sikan a, Tata Berto. Isawannak lattan. Managbabain a talaga daytoy a baro. Nagpintaska kano, Mary Jane. Kasta ti sangkaibagana kaniak. Ket agyamanak a, Bernardo. Awan aniamanna kano, Mary Jane. Ay, wen, agkapekayo? Ay, wen kano, Mary Jane. Kayat ni Bernardo ti kape. Ay, paboritona dayta. Ay. Ay, sika met gayam ti masabatko, Bernardo. Naggapuam? Dita store, Mary Jane. Agdardaraska kadi? Saan, Mary Jane. Apay kadi? Kua, kayatko la koma nga ibaga kenka ti gasatmo kaniak. Tapno saanka a mangnamnama, ken tapno saanka a mataktak iti aniaman a trabahom. Ha? Sumapulka laengen iti sabali nga armem, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kaniak. Ania? Agsaysayangka la iti oras no sumanublika idiay balay, ta awan met namnamam kaniak. Ha? Ket wen a no kasta ti kunam, Mary Jane. Awatek ti gasatko kenka. Narigat met no ipilitko ti bagik. Nay, nakasukatka met ket malemen. Papanam, Bertong? Innak manen yarem ni Bernardo. Mapanmo yarem ngem sika met ti nagporma iti kasta unay. Indigosam pay. Impumadaam payen. Ay na, alangan met a nangdudak a makikuyog ken ni Bernardo. Kababain met idiay ar-armenna. Tulongak nga agarem tapno makaasawan. Ay, agsaysayangkay la iti orasyo. Diak patien a kayaten ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatenna, siak ti makaammo. Ay wen, ayan ti bangbanglo? Diak met mabirukan, ay. Ibusem met ti bangbanglo. Nagbuslonka nga agbangbanglo. Ken apay aya a kasta unay a pormam? Ket kuyogem laeng man ni Bernardo. Wenno adda met ti ar-armem idiay? Ar-armem sa met ni Marian! Aho, iti ania a gapu? Pagan-anok met daydiay ngay? Agaremak baket pay. Nita. Nay, apay nga agkistongka ngay? Nagalas ket ti kasta sungbatmon. Talaga nga ipadlawmo nga adda pay la planom nga agaram iti sabali. Ket siaasawaka la ngaruden. Ay, garatigitka a laklakayan! Diak mapan idiayen, Tata. Mabainakon ken ni Mary Jane. Pagbainam aya, ket addaak met a mangtulong kenka. Nasabatko ngamin idi kalman ni Mary Jane idiay dalan, ket binastidnakon. Ania? Asus, subsubokennaka laeng daydiay. Pannubokna la daydiay kenka. No talaga met la a naibturka nga aguray. Kunana met nga agsaysayak la kano iti orasko. Ta awan kano namnama kenkuana. Sumapulak kano iti sabali nga armek. Oho, patpatiem met. Ala ketdi, agrubbuatka, ta mapanta idiay balayda. Saanka a maupay a dagus. Ipakitam met ti kinasaetmo nga agarem a. Tata Berto. Ala, inka agdigosen, ta agsukatkan. Darasem! Saan kadi nga imbaga ni Bernardo kadakayo, Tata, a binastedkon? Ha? Ay, kua, imbagana, ngem kayatna la kano ti agilibre. Ilibrenaka kano. Ania? Saan kadi, Bernardo? Wen kunam a. Wen, Mary Jane. Ala, pagbigyanka, Bernardo. Sadino ngarud ti pangilibriam kaniak? Ngem sumurotkayo a, Tata, tapno adda kaduami. Areglado, Mary Jane. Mapantayo idiay ili. Idiay restaurant ti maysa a kalugarantayo. O sige, dayta la gayam. Ngem ita laeng daytoy a. Inton sumaruno, diakon sumurot kadakayo. Pagbigiak laeng ni Bernardo, tapno saannak a kagura iti panangbastedko kenkuana. Ni, aglaklakoda gayam iti arak ditoy, Tata. Wen, Mary Jane. Oh, adtoy ti inumem. Sige, a. Sabagay, nairuamakon nga agin-inum. Ta pasaray rummuarkami idi nga ag-nightlife kadagiti barkadak. Sige ngarud, tangay nalpastayon a nangan, rugiantayo metten ti aginum. Tata, diay nuangko. Ditay kadi pay agawid. Innak ipastor diay nuangko. Ay na, baybay-am man pay la dayta nuang. Ania't napatpateg kenka aya? Diay nuangmo wenno napintas a dayag? Tata. Ala, agsattayo. Uray bassit lang. Tara, isatmo. Awanen ti tao ditoy ayanmi. Nabartek metten da Bernardo ken ni Mary Jane. Isu nga indumogdan ditoy lamisaan nga ayanmi. Padasek man nga akbayan ni Mary Jane no mariknana. Ne, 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 ne. Dinan sa narikna. Saan a nagkuti. Hay, hay. Gundawaykon daytoy. Rimmuar tay kalugaranmi nga akinkukua ditoy nanganan ken naginumanmi. Adda siguro napan naginatang. Ayos, maaramidko ti kaykayatko. Ta awan tao ditoy ayanmi. Uncle, naimbag ta nakitaka. Alla, ania ti inaramidyo ken ni Mary Jane? Ha? Apay? Adda naibaga kaniak ti kalugarantayo a nangananyo idiay ili. Adda nakitana idiay CCTV da. Ket nakitada idiay ti inaramidyo ken ni Mary Jane. Ha? Sinansinganyo kano? Pudno aya, Uncle? Ha? Ay, diak ammo dayta. Awan ammok dita. Saan siguro a siak a. Ni Bernardo siguro. Dakayo ngarud. Ay sus, amangan no makadanon ken ni Mary Jane daytoy. Nabartek kano ngamin idin. Isu a dina siguro nadlaw ti inaramidyo, Uncle. Ay, basta didak iramraman dita. Awan ammok dita. Laklakayanka a di makainaknakam! Mima, husto kadin a. Dika lakbain iti kasta nga ar-aramidem. Awan met kinapudno ti pabasolda kaniak. Ania nga awan. Ket nakitaka mismo iti CCTV. Impabuyada kaniak. Ha? Dikan makapaglibak, Berto. Ket makaammoka no idarumnaka ni Mary Jane. Naimbag nga orasmo, Maria. Adda ni Mary Jane a kaanakam? Adda la koma napateg nga ibagak kenkuana. Ay, nagawiden idiay lugarda, Berto. Ha? Kua, indarumnak ngata, kaka? Ay na, saan. Ta dina kano kayat ti maibabain. Isu a pimmanawen. Ha? Isu a suertem. Ta kasdiay ti pangngeddeng diay kaanakak. Ta no saan, maipabaludka koman. Naimbag la ketdin, ta saan a nagdarum ni Mary Jane, baket. Oh, agyamanak. Wen, suertem a talaga. Ngem malasmo met, ta sinaankan. Ha? Ni, apay ngay, Mima? Mangibabainka nga asawa. Siaasawaka, ngem kasta ti nararamidmo. Nagsakit ti inaramidmo, Berto. Panangliput ti inaramidmo. Isu a pasensiakan. Agsinada laengen. Ay, saan kadi a, Mima, baket? Kasanoakon ngay no awanka iti dennak? Agawidakon iti lugar ti maysa nga anakta. Makaammoka met a mangibirok iti bagim no sadino ti pakipagnadam. Ta no siak, desididoakon a mangisina kenka. Sininaannak ngarud ti asawak, pinanawannak, ket nakikabbalayan iti maysa kadagiti annakmi. Namin-ano nga inay-ayok ngem talaga a natangken ti pangngeddengna. Isu nga ita, agmaymaysaakon iti balaymi. Adun ti marikriknak iti bagik ket sumalog metten ti pigsak. Nalaus ti panagbabawik gapu iti inaramidko iti kallabes. Aklonek, nasulisogak ket nagpailuyosak iti riknak, banag a saan a maiparbeng. Ala kastan ti gayyemmo, Berto. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you a kanayon kadakayo amin. Ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangbendision iti tunggal maysa.